Amate ya mukuru ase Kenyoro gia Gekora ya kabiri meye ward ya Kigogi nsemo ye bunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii nigo egwetera makongo manene magiga ya bana babo bagwetera makongo ao asoyo matari korora babere batari kuigwana bono omwana obukano mu murabwe emyaka 12 nigo mwamatoyo omo amutumete kwarorie mete ase gesiekebe agakira inse akaboneka omugonga ase amate yibono yatumikire kerekemo bobwate kurigia komokonya ase baganire nusu miliona niko bora basabira obokonye kurwa sabarai ao nabo igabanto bo moyo bwogwancha erikonyora kibese ikyo gotoria omwana obo buno museketo petwe nya as Moichano monene niko gentu kubwata insi ase Kenyoro kia Gekora tu ime ward ya Kigogi ebunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii aigeta rohen soko TV niko bono tuataria mate yiga aiga nigo abana babo bagwetera makongo ao nabo motangi omomura nigatari korra oyo kabere bari gukwana kane nigo atometwe no mwamate myaka ebere yetiro yobwate myaka 12 wache komware mete korende ase egesiekebe agahaka inse nakabune komugonkoe asamarieta ongoro gucho isikwamboka ngwenyi aiga nenka yane oyo no mocho korona orwarete omomuro oyo noyo oyo kabere nabwata amatemo igabwata abana abarema bari batatu noyo nere twakagere torenge buya nere oumire omwana omonene niga ukorete eliso oyo kabere tari gukwana oyo gatatu tari gukwana oyo kane tari gukwana oyo nere orenge buya twasemereti ng'ere rende nache gokonya nkeyeiga rende omwamata akamurangeria achi komwaroriria omote gwa bahati mbaya omwana oyo akaenda akagwa kurengana na ise abana biga nigakwerera sobororo bonene nigaho aonirie kereke mabwate nabo igotumika kerebesa bwate komurwanirira omwana oe korende nigobona iseirwe Njengo rugusamwiri onyego omwana oyo noyo norenge omwamatinyero mubegete omotigo rekire narenge rogericho ono mwana oyo nyasurikire paka bone iga saisi wangira kuchenji ya matiyiga nigo yareira sobororo bonene mechando menge baeteire geso mwana oyo anyaroka bagakugukura omotigoro aswa mutaria sinyagitari ona bona nigo baganeirie nusu milioni eri omwana oyo anyako bagagokonyeka nyeise iru paka bone iga saisi timbwa tina munende yonsi iyi muranyare konkonya asubumwa bwane netira matema makungu saiti bono mwana oyo orenge oyo kane nyere omwamate nyere orenge bweliso iga omwamate nyere ochite akabeko mutikoro bono na mutariti kuchibosongo paka central no arenge paka tenwet paka yikire bo paka bone ga saisi wetera rende morocho boremeru morocho bunenkeyere ekamanya goikera rende chibesa chiarenge nsinini omwana oyo eteri korwarerigwa chiaerire bono twatigeire namagoka amasa nigo bono amatiyo yesokire na gusaba obokonyo kurwa sabarai nabo iga abantu bonse omoyo bwancha ero kobakonya gwisania enusu milioni eyo ero bakonyera omwana obo taka monkonye abesimibwa chapeti nya simbarati no iga twakwandirira saba isimiwa baito barigeti Chared Masieka omobungo ito Chared Chabet Nyakundi gaki toigumotokonye tonya toto Simbarati esimba yetu ya Kisii County gaki enkeye gechandegete muna turano ari bone kende ngiri bakoria na kabando ngasimikiria nabo bari gana gatogikara na nkaiga abuo nenchara yuka bono rende ebeseganirie erinde omwana yanyora obokonyi nenuse milioni erinde agwenibwe bono nka kendi tikeyo turanyore inde kemokonye okunga gusaba gwitu kuripoteria ensoko TV kurase kinyerekiga gia Gekora tu ime ward ya Kigogi ebunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii Nchepethuel Machin.